Askikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Mä sarumax Copa Libertadores yant'äwin tamanak taypin payïr anatäwinakaw utjawayi. Niyas D taman Fluminense tamax 1 gol 0-ru The Strongest tamar atipawayi. Sapa gol Nino jupaw 40 k'ataru chantawayi. Ukat taqpach anatäwinakax akhamaw tukt'ayxapxi. Ukat Copa Sudamericana yant'äwin tamanak taypin payïr anatäwinakax utjawayarakiwa. Niyas C taman Bragantino tamax 5 gol 0-ru Oriente Petrolero tamar atipawayi. Elinho, Aderlan, Eduardo Sasha, Gustavinho, ukat Marcos Vinicius jupanakaw golanak chantawayapxi. E taman Newell's Old Boys tamax 3 gol 0-ru Blooming tamar atipawayi. Marcos Portillo jupax 2 gol chantawayi. Ukat Djorkaeff Reasco jupax 1 gol raku chantawayi. Ukat taqpach anatäwinakax akhamaw tukt'ayxapxi. Jichharumax Copa Libertadores yant'äwin tamanak taypin payïr anatäwinakaw utjaraki. Niyas C taman 10 arumarux Barcelona tamax Bolívar tamampiw Monumental Banco Pichincha anatañ uyun anataskani. Ukat taqpach anatäwinakax akhamäniwa. Ukat Copa Sudamericana yant'äwin tamanak taypin akhamarakïniw anatäwinakaxa. Masürux UEFA Champions League yant'äwin cuartos de final ukanx pä kutiw anatäwinakaw utjawayi. Niyas Chelsea tamax 2 gol 0-ru Real Madrid tamamp atipjayasiwayi. Rodrigo jupaw paypach gol chantawayi. Nayrïr gol 58 k'atharu. Ukat payïr gol 80 k'atharuraki. Ukhamäsinxa aka yant'äwin Real Madrid tamax semifinales ukankxiwa. Ukat Napoli tamax 1 golaruw Milan tamamp purapt'awayi. Napoli tamatakix Víctor Osimhen jupaw 90 k'atat, kimsa k'athamp yaptatar sapa gol chantawayi. Milan tamatakix Olivier Giroud jupaw sapa gol 43 k'atharu chantawayi. Ukhamipanxa aka yant'äwin Milan tamax semifinales ukankxiwa. Jichhayp'ux aka yant'äwin cuartos de final ukan pä kutiw anatäwinakax utjarakiwa. Kimsa jayp'urux Bayern Múnich tamax Manchester City tamampiw Allianz Arena anatañ uyun anataskani. Saraw anatäwinx Manchester City tamaw 3 gol 0 atipanxa. Ukhamäsinx 3 golamp atipasaw aka anataw qalltani. Ukat pachpa pacharux Inter de Milán tamax Benfica tamampiw Giuseppe Meazza anatañ uyun anataskarakini. Saraw anatäwinx Inter de Milán tamaw 2 gol 0 atipanxa. Ukhamipanx 2 golamp atipasaw aka anataw qalltani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.